Kell on nüüd 8:38 ja oleme helistanud oma sellekordsele nädala tegijale, kes on, ütleme, eilse päeva kõige suurem magnet Eesti meedias ja tema puhul on siis jällegi see, mis on nii mõnelgi meie nädala tegijale on see, et astus poliitilisse parteisse, nimelt Keskerakonda ja mis on siis see mees Keskerakonna kohta öelnud, on niimoodi. Talt küsiti, on inimesi, kelle silmis Keskerakonnal ei ole just kõige parem maine. Jah, ma olen loomulikult sellest teadlik, olen isegi lugenud Keskerakonna vastaseid kommentaare Delfist. See ongi üks põhjus, mis kallutas mind sinna astuma, et alati on Keskerakonna vastased kommentaarid olnud 90% põhjendamatud ning tulevad äärmiselt ebasümpaatsete inimeste suust. Oleme helistanud mehele, kes astus Keskerakonda ainult Delfi kommentaaride põhjal. Tere hommikust, Tõnu Trubetski! Noh, tere! Mis case siis on? Vastab see tõele, et ainult siis Delfi kommentaaride pärast astusite Keskerakonda? No, ei. Ei? Ja. Mis oli siis selle teie otsuse taga? No selle otsuse taga? Jaa. Okei. Põhimõtteliselt polnud midagi teha. Raha ei olnud ka. Raha ka ei olnud? Noh, oli ka, aga vähe. Ja oli jah, aga ja vähe. On teie kohta sellised infokilud liikunud, et on jõudnud siseinfo inimestele, et Trubetski astus Keskerakonda ja saite Ksenia Baltalt 100 krooni ja kitarrikeeled Roy Striderile. On see nüüd nii siis? 100 krooni ja paki kitarrikeelte eest müüsite oma hinge? Kas anarhistidel üldse on hing? Ei. Tähendab, selles mõttes, et ma sain, kuidas nüüd öelda, mitte 100-200 krooni sain. Ja kitarrikeelte asemel sain paki suitsu. Selles mõttes, et kuna ma astusin, siis vennaskond läks laiali. Mitmendat korda, kui tohib küsida? Nüüd lõplikult, seepärast, et Roy Strider ütles, et ta ei mängi enam, et selles, et kui ma olen seal Keskerakonnas. Ja kuna bänd tegutseb edasi, aga vennad nii-öelda vennaskonnast on läinud ja D tähistab siis mitmust, siis tuleb vennas ära võtta ja D ka ja ansambel kon ainult. Kas nüüd on oodata ka teist kuulsat viimase aja Keskerakondas Katrin Siskat mängima teile viiulit? Kuule jaa, et just see ansambel kon nüüd ongi siis mina, Siska, kahekesi. Kahekesi teete? Aga teete vennaskonna laule, eks ju? Jaa, ikka. Ja instrumentaalvõtmes seda korda? Ma laulan ikka ka. Ikka laulad ka? Jaa, Tiibetist. Tiibetist? Jaa. Et jah, või tähendab ei, või tähendab ikka jah. Kas Tõnu varsti kandideerite ka ikka kohalikel valimistel ja siis pärast seda ka Riigikogu valimistel? Jaa, ma tahaks kandideerida küll jah, ja tegelikult Riigikokku tahaks, või tähendab, jah, tahaks ka siin spiikriks saada Riigikogus. Kas see ei ole liiga kitsendav teie kui anarhisti jaoks? Ei, tegelikult ei ole, ei. Et mul ikka on üht-teist öelda ja olen ka nagu artist tarvinud lava peal olema, et Eesti ees, et ma arvan, et olen väga hea. Tõnu, kuidas sinu naine sellesse suhtus, et sa vahetasid erakonda? Ma ei tea, ma ei ole rääkinud, aga ma läksin külla üks päev, mul oli koju jõudnud, et ma olen külas. Olegi naisele rääkinud? Ma ei ole temale selles, jah, et ma läksin aga arvad, et saad ka peapesu, kui jõuad ükskord koju? Ma ei tea, selles mõttes, et ma ei tea. Või tean ma? Vot ei tea. Jah.
aga võib-olla lõpetuseks räägid või ütled meile, milline on sinu poliitiline platvorm ja kuidas sa kavatsed seda ellu hakata viima? No tahaks nagu ikka seda rohelist elustiili ikkagi jätkata, et ma ju ennem olin rohelistes. Minu teada olid sa Reformierakonnas varem. Olin ka või? Jaa, olid. Sinu nimi muide on ainukesena, kes on Eestis teadupärast tohib ainult ühte erakonda kuuluda, sinu nimi on kõikide parteide nimekirjas praegu, kui vaadata äriregistrist järgi. Ongi nii, jah? Jaa. Aga väga hea ju, selles mõttes, et ma ajad oma rida? Ühtse Eesti asja, et selles mõttes, et kõikidest natukene ja kokku saab väga hea, ma arvan. Erinevatest poliitilistest platvormidest keevitan kokku ja minu eest peaks nagu põhimõtteliselt olema ju kõik hästi või ei ole või? Tõnu, tänan, et võtsid vaevaks rääkida. Kas lõpetuseks sa võiksid öelda paari sõnaga, et anarhia on korra ema ja vali Eesti Keskerakond? Võin küll. No aga ütle palun. Ka nagu anarhia. Aitäh sulle, Tõnu!